Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Россия Федерацияны махтаулу артисткасы, Къарачайны фахмулу къызы Гочияланы Люба джашаудан кетди. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да Кърал байракъны кюню деген байрам официал халда белгиленеди. Къарачайны эм ариу джерлерини бири Шайлыкъ сыртда мамматлыкъ ишле барадыла. Бушуу хапар. Россия Федерацияны махтаулу артиси, Къарачайны фахмулу къызы Гочияланы Люба джашаудан кетди. Аны творчествосуну эмда джашау джолуну юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Халкъыбызны белгили артисткасы, Россия Федерацияны махтаулу артисти деген сыйлы атны бизни республикада биринчи болуп алгъан Гочияланы Солтан Хамитни къызы Люба миллетине кесин сюйдюрген эди. Ол джашауун театр бла байламлы этген, ишине толу берилген адам эди. Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлеринде тууп, элде ёсген къызчыкъ кесини фахмусу, болуму бла ара шахарда окъургъа мадар тапханды. Ол заманда да Люба кесини фахмусун анда да танытханды. СССР-ни белгили артисткасы Быстрицкаяны школунда махтаулу окъугъан къыз Люба кесин анда да сюйдюрген эди. Алай а аны къачан да ата джуртуна тартханлай тургъанды. Люба ойнагъан спектакльле артыкъ да джарыкъ кёрюне эдиле. Не ючюн десенг, ол керти да бютеу джюрегин салып, фахмусун хар ойнагъан ролюнда да кёргюзе эди. Аны ючюн болур эди, ол кёбюсю баш ролланы да ойнай эди. Былагъа кесин кёргюзтдю дейме. Светка, аллынгдан танышла болурла да, къайда? Не? Ол мен, Халит. Ол былайгъа бош кёчюп келмеген. Ол мени юйюмю джабаргъа келген. Валлахи, эки эшигими джабаргъа. Света! Света! Эй, суу ызларындан бакъ, алыр да ызлап, не? Суу ызында уа, Светик. Бери къарачы. А? Суу ызын эркинди да, былай танышыргъа тапды да. Э? Сен мени инфаркт этерге излейсе. Кесим да сенден бытдыр болуп турама, мени да бу. Мени да ма мигренчигим тутду мени. Джаш къызчыкъ келип бизге театргъа, сора бютеу джашауун театрда ётдюрген эди, театрда ёсген эди, уллу актриса болгъан эди, Россияны, Федерацияны махтаулу артисткасы деген атны да джюрюте эди. Энди айтыргъа, бизни спектакльлерибизде, Къарачай театрны спектакльлеринде баш ролланы кёбюсюн ол ойнай эди. Фахмусуна кёре, билимине кёре, сора биз да, режиссёрла, аны сюйюп ала эдик кесибизни спектакльлерге. Айырып да мен аны бир да сюйюп ала эдим кесими спектакльлериме. Сёз ючюн, «Къарачайны къара кюню» деген спектакльге, орусча «Чёрный ноябрь 43-го», кёчгюнчюлюкню юсюнден спектакльде анда баш рольну ойнагъан эди. Бек аламат ойнагъан эди. Сора ол, неме, телевидениеге джазылгъанды ол, неме, спектакль. Аны талай кере бизни телевидениеде да берген элле, энтда бере турлукъ болурла. Ол театргъа классика болуп бошагъанды. Сора анда бек деменгили, бек аламат ойнагъан эди. Сора аны тышында Биджиланы Борисни «Тиширыуну джазыуу» деген спектакльде да, анда да бек иги ойнагъан эди. Миллетибизни культурасыны айныууна уллу юлюшюн къошхан, ишин терен билген аллай адам эди Люба. Россия Федерацияны халкъ артисти Биджиланы Хасан аны бюгюн джылы сёз бла сагъынады. Тюзюн айтсам, эшите тургъанлыкъгъа бек къыйын тийди. Кёп заманны ишлегенбиз бирге, сахнада бирге эдик хаман. Тургъан юйюбюз, джерибиз, ишлегенибиз, небиз бары да бир джерде эди. А муну Хабишланы Асхат деп бар эди, режиссёр. Аны юй бийчеси эди Люба. Ол да мени къысха тенгим эди. Аны спектакльлеринде ойнагъанбыз. Токъчукъланы Борисни спектакльлеринде ойнагъанбыз, къайдам. Ол да жашлай кетген эди, Асхат. Люба да, сёз ючюн, ненча десенг да, меннге, сёз ючюн, меннге ол жаш кёрюнеди. Биз барыбыз да унутурукъ тюлбюз. Ол себепден ол бизни бла да, Люба. Аллах рахмат этсин, жатхан жери жумушакъ болсун. Ол кеси да былай, орусча айтыргъа, разносторонний актриса. Комедийный рольланы да ойнай биле эди, былай драматический рольлагъа да уста эди. Ну, айырып да ма бу адам бизни театрда кёп заманны, бютеу республикада да кёргюзюп тургъанбыз неме спектакльни, «Алындыу сюймеклик» деп, немени, Аппаланы Пилалны пьесасында комедия, комедия. Ол комедияда, ну, айтыргъа, бир да уста комедийный жанрда кесин кёргюзте билген эди. Дагъыда аны кибик кёп рольла ойнай эди. Кёп рольла, ну, кеси да ариу тиширыу, немеси, ол да болушлукъ эте эди спектакльледе. Сюйюп къарай эдиле зрительле. Энди айтыргъа, Къарачайны белгили актрисасы эди ол. Белгили актрисасы эди. Энтда ойнарыкъ эди, ойнаргъа да мадары бар эди. Театрдан алай бош кетип къалмайла. Иги къарт болгъунчу, неме этгенчи, 80 жылладан ётгенден сора ойнап турады. Энтда ойнарыкъ эди. Бу хадаус ауруу илинди да, жазыкъны ёмюрюн къысха этди. Бек уллу бушуу этебиз. Не этериксе, керти дуниягъа кетгенди, жандетли болсун. Орнуна тамам тыйыншлы болгъаны себепли мадар тапханды 50 жылны сахнадан баш ролланы ойнап, халкъын къууандырыргъа. Аллах берген фахмусу, билими болгъаны бла бирге ол ариу, таулу тиширыу эди. Люба жашаудан кетсе да, аны ариу къарамы, миллети ючюн салгъан къыйыны адамланы жюреклеринде жашарыкъды. Халкечлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумуну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Къачхы кюнле жууукълашып келселе да, жайны жылы хауасы алкъа кесин билдиреди. Къарачай-Черкес Республикада орта тергеу бла кюндюз 27-28 градус жылылыкъ сакъланады. Кечеле салкъындыла, 15-16 градусха дери боладыла. Тау районлада иссилик сыннганды. Кюндюз 20-22 градус жылылыкъ болады. Алай а тау ёзенледе кечеле 9-12 градусха дери тюшюп, сууукъ болгъандыла. Черкесск шахарда тамбла 27-31 градус иссилик боллукъду. Ингиринде уа ол 15-17 градусха дери тюшюп, салкъыннга айланныкъды. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да Россияны байрагъыны байрам кюнюн белгилейдиле. Ол къаллай халда ётгенини юсюнден Халкечланы Зумратны репортажында къарагъыз. Ата журт къазауат бошалгъанлы 75 жыл толду. Ата журтлары ючюн жан берген жигит жашларыбызны атлары унутулмаз ючюн мероприятияла болгъанлай турадыла. Урушда жан бергенлени эсге тюшюре эмда кърал байракъгъа сый бере Къарачай шахарны администрациясы бла бирге Теберди шахарны музей-заповеднигини коллективи Клухор ауушха чыкъдыла. Ол тенгизни жагъасындан 2800 метр болады. Клухорский перевалны башына чыкъгъан эдик, бир талай адам болуп, мэрияны къуллукъчулары, тамадабыз Олег Ачеевич, шахарыбызны, культурадан, Министерство культурадан адамла, бизни кесибизни шахардан адамла, лесной заповедникден адамла, лесной, бизни чыкъгъаныбыз ары башына магъанасы олду. 75 жыл толгъан быйыл къралыбызда къазауатда, уллу къазауатда, урушда бизни аскерибиз хорлагъанын, фашизманы хорлагъан, дуниягъа жарыкъ бет келтиргенди. Ма ол къазауатда, ол перевалда 1942 жыл Бизни аскерибиз фашистлени тыйып тургъанды, а бир джыл, 1943-чю джылдан башлап, хорлап башлагъанды аланы. Алайда бизникиле хорламасала, ала Бакугъа келлик элле, Грозныйге кирлик элле, анда нефтибиз, бизни къралыбызны къазауат башланнгынчы 95 проценти нефти алайда эди. Къазауатда Курский дугача, Сталинградский битвача, ол да аллай магъанасы бар эди, ма ол Кавказны оборонасы. Ма аны биз алайгъа чыкъгъан эдик, бизни джаш тёлюлерибиз, ёсюп келген тёлюле унутмасынла. Былайда уруш болгъанды, бизни джашларыбыз джигитлик кёргюзтюп. Россияны байрагъыны тарихи теренди. Аны джангыртыуну кёзюуюнде биринчи президентибиз Борис Ельцинни указы бла Байракъны кюню деп официал халда белгиленеди. Уллу къралыбызны ичинде Къарачай-Черкес Республикада бу байрамгъа уллу магъана береди. Джерлени джоллары къалай къыйын эди. Ол УАЗикле болмасала, Нивала болмасала, алайгъа чыгъарыкъ тюл эди машина. Ну, машина бла алай чыгъып, ол кёрген эди къыйынлыкъны, къыйын джолланы. А къазауат болгъан сагъатда бизни аскерибиз, бизни джашларыбыз джаяу, сауутларын да алып, алайда къазауат этип, ненча джашыбыз алайда къалгъанды, но биз хорладыкъ. Республиканы шахарлары бла районларында бу кюннге аталып джыйылыула боладыла. Быллай джыйылыуланы джаш тёлюге уллу терен магъанасы барды. Къралларын сюерге юретеди, патриотлукъ ангылары ёсерге себеплик береди. Халкечлени Зумрат, Джигутанов Роберт, «Джангылыкъла». Къарачайны ариу джерлери кёпдюле. Табигъатны ариулугъундан сора да ол гаря суулары, дарман хаслары болгъан чегетлери бла белгилиди. Аллай джерлени бири Шайлыкъ сыртдан Халкечланы Зумрат хапар айтады. Адамгъа саулукъ берген гара суула бизни тауларыбызда кёпдюле. Ма аллай джерлени бири Бийчасында Шайлыкъ сыртны нарзаны кёп ауруулагъа джарайды. Ариулугъу таурухха ушагъан, келген адамны кесине тартады бу тамаша джер. Нарзаннга баргъан джол аман эди. Ары уллу кючю болгъан транспорт болмаса, киши баралмай эди. Энди уа Къарачай шахарны суу бла баджаргъан организациясыны директору, «Къарачай Алан» халкъ джамагъат организацияны Къарачай районда тамадасы Къочхарланы Джашарбекни кючю бла джол этилгенди. Бу кюнледе анда мамматлыкъ ишле къызыуда барадыла. Магъанасын да, багъасын да, саулукъгъа багъасын дейме. Ансы былайдан бир адамдан капек да алынмайды, аллыкъ да тюлдю. Мени джаным сау болуп, сора былайын совсем сатып алып къояргъа да излеген эди къауумла. Аны да унамагъан эм. Кёп кюрешген эдиле, сат деп меннге. Мени не ишим бар миллетни джерин сатаргъа деп, уллу ачыгъанды айта эдиле, бек уллу ачыгъанды. Былайын охрана салып, баш этип, джабаргъа излеген эдиле да, шукур Аллахха, бюгюн сакъланыпды. Бюгюн муну аллы башланнганы бир 22 джыл, 3 джыл мындан алгъа башланнган эди. Кёп адам келеди, кёп джерден келелле, Москва, Сочи, кёп джерден келелле. Биринчи къар джаугъанда тракторубуз да сынды да, къар джауа, кючден чыкъгъан эдик, ремонт этип, 1 километр бек аман тиклери къалгъан эди. Алайын да этдик, шукур Аллахха. Джолну эм башындан ма бери дери джангыдан кюреп тюшдю Боташланы Артур. Бульдозер бла, уллу бульдозер бла. Анда Гордиенко болушуп, министрибиз, ЖКХ-ны, строительный немебизни, тракторун берип, ма, ариу джол болду, шукур Аллахха. Мынга термилип турайым, былай ариу бир болса, эталсам деп, этдик аны да. Ма алайда сабийле джуунур ючюн кёл эте турабыз. Аллах айтса, аны да тындырабыз. Юйчюкню башына ишлени барын да былайгъа келген джумушубузну тамбла ингирге баджарыргъа муратыбыз бар. Былайны джерине къонакъ сюйюп келирча, адамла таза хауасын солуп, нарзанын ичип кетерча кёп иш этиледи. Аны бизни миллетибизни тири джашы, джуртун, джерин сюйген Къочхарланы Джашарбек бардырады. Керек заманда миллетлери ючюн ёрге тургъан джашла халкъыбызда кёпдюле. Алагъа да ол разылыгъын билдирди. Бу ишге мени кесим къарыуум джетерик тюйюл эди. Мынга кёп адам болушлукъ этди. Аланы бири Ёзденлени Джашарбек. Не бла болушайым, атам бек сюйген джер эди былай деп, атасы Борис хаман келе эди былайгъа. Къууаннганлай кете эди, къурманлыкъ да этген эди ма алайда бир зат ючюн. Сора бир тонна солярканы джогъуна да неме этмей, керек эсе берейим деди, огъай деп. Аны да алдыкъ, къайдам, Тотталаны Альберт, Патонну тамадасы. Бир кере аны аллына барып мен Ол огъай деп айтмагъан. Хаманда мен Къарачай-Алан халкъны район башчысыма. Кёп джумушла чыгъалла, ёзенледе памятникле салабыз. Хаманда болушханлай турады. Текелени Руслан, пивзаводну башчысы, ол да болушады. Сора бек сейири болгъанын кёп джерде тюнене бир горбыль табылмай нарлагъа. Неме, Чеккуланы Дахир, анга бардым. Къаллай бир керек эсе берейим деди, берди. Не береме дегенимде, нек айтаса алай, Джашар? Сен кесинг эм этесе муну, мени да бир кесек къыйыным болсун деп, ма аллай джашлагъа уллу ыразылыгъымы билдиреме. Барды энтда, миллетибиз бузулмагъан. Бек былай дегеннге, керекди миллетге дегеннге ёрге туруп къалгъанларыбыз кёпдю, шукур Аллахха. Алай болса да, алагъа да Аллах разы болсун. Салгъан къыйынларын ма былайда ишлегенле, кёресиз, 20-дан артыкъ адам болур. Ала бары да, Марадан бар, немеден бар, Терезе джанындан бар, Малокарачайдан, немеден бар, Юбилейныйден. Ма, мыллык атып кюрешелле, сау болсунла. Бу сагъатда Мамматла кюйген къонакъ юйню джарашдырадыла, нарзаннга тюшген джерни кирсиз этедиле. Былайда къошха неме тюшген эди да, от тюшюп. Мен ол джаннган кюн мен былайда болгъанма. Кече арасында сагъат 2-де, 3-де уянып, ма, тенглерибизни бири уятып. Тиширыучула да бар, кёп адам да бар. Барыбыз да келип, келишип, бир-бирибизге таууш этип, ары этип, бери этип, келип, ма былайда, Аллах айтса, эте турабыз да ма бу джумушну. Сау болсун Джашарбек, Кочкаров Джашарбек, марачы джаш да тоже. Ма бу материалны, аны да, муну да алып, бизге бек уллу болушлукъ этген олду. Изначально да бу юйню Джашарбек ишлеген эди да, энтда да, бюгюн кюнде да бардырады да, Аллах айтса. Биз да мадарыбызгъа кёре, барыбыз да джыйылып келип, ма былайда болушлукъ этерге кюрешебиз. Аны тышында да былайда сабийле джууунурча кёл да боллукъду. Солургъа келген адамлагъа, къысхасыча айтсанг, не тюрлю таплыкъла да боллукъдула. Халкечилени Зумрат, Джегутанов Роберт, Къарачай райондан джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.